Selamat lemai semua. Berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai enggau aku Jessica Chung. Kita terus ngagai isi berita lemai tu. Rakyat ditangkan ngambil teladan dari pemar serta penguji sepemanjai tahun 2020 ketegal pengelekai COVID-19. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin minta rakyat nyingkang ngagai tahun baru 2021 enggau juluk serta tuju ke baru. Untuk tahun baru 2021 ini, saya ingin menyeru saudara dan saudari sekalian agar terus memperkukuhkan azam, memperteguh iltizam dan memantapkan ikhtiar kita untuk bersama-sama membendung pandemik COVID-19. Terang ia rakyat mesti bisi tanggung pengawak ngau seruran berjejaga laban virusnya dia tu udah dalam penghidup bersari-sari komuniti. Limbarinya yang megah berkongsi ke pemar ke ditapi rakyat yang kaum sidak kelenyau pengawak sepemanyai pandemik COVID-19 nuntung menua. Waya madagi perintah bebenar berjalan ke mayuh cara kena nentu ke rakyat selamat hari dirampit virus ke tau nganuk nyawanya. Yang megah madah berpelasar ke penelebak sepemanyai tahun 2020, semua orang boleh nentu ke situasi pandemik mengkang bak tikas kelikun. Yang masuk ke jakunya berserimbai dengan tahun baru 2021 ke dipancar ke bak TV Maya hari 4. Lima perkara dekat diberat ke perintah bak tahun 2021 kenyadi strategi mulai ke pemanah menua pasca COVID-19. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka, strategi keterubahnya nambah ke tikas pengerai mensia mayuh nengah pengulih bekal vaksin COVID-19 engau ngelancar ke program vaccination di serata menua. Kedua, memperkukuh ekonomi perhatian rakyat dan memacu pertumbuhan ekonomi negara pasca COVID-19 melalui pelaksanaan Belanjawan 2021 dan Rancangan Malaysia ke-12 RMK 12. Ketiga, memastikan kestabilan politik dan kerajaan termasuklah tadbir urus yang baik sebagai asas kepada pemulihan ekonomi yang mampan. Keempat, menjamin kedaulatan negara terpelihara dan kedudukan Malaysia di pesada antarabangsa diperhebat. Dan kelima, memperkokoh hubungan antara kaum dan agama dalam membentuk masyarakat yang bersatu padu menentang sebarang ancaman. Semua institusi pelajar, bak baru UPIS Menteri Pelajar KPM, dekat dibuka kena 20 Januari, nitih ke kalender ke udah ditetap ke sebedau tu. Institusi pelajar pribet ngau antarabangsa ke beregister ngau KPM ungkup tahun 2021 dibuka berpanggai ngagai kalender akademik institusi nyampu. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madah ke muka baru sekolah ngau institusi pelajarnya mesti nitih ke standard atur pengawak SOP ke udah ditetap ke Kaunsil Pengelikun Menua MKN. Bagi yang menuntut di institusi pengajian tinggi IPT pula, Kementerian Pengajian Tinggi KPT akan membenarkan pelajar tempatan kembali ke kampus secara berfasa mengikut IPT masing-masing seawal 1 Mac 2021. Bagi IPT yang terletak di Sabah dan Sarawak, kemasukan pelajar tertakluk kepada prosedur yang diguna pakai oleh kerajaan negeri masing-masing. Pepelasar ke Kelinda Pengganggau Komisi Sekolah tahun 2021 ke dipadah ke sebedau tu, nya ngau pengawak belajar bertemu mua ungkup nembiak sekolah primary ngau sekolah secondary ianya nembiak PUM 1, PUM 4, PUM 5 ngau PUM 6 serta nembiak college vocational. Nangkan kenya nembiak PUM 2 ngau PUM 3 dekat ngepun ke pengawak bersekolah bari bulan kesama dengan home based learning tau ke pengawak belajar di rumah. Pengawak belajarnya nitih ke pengipak maya pengajar ngau nembiak serta pulai ke sekolah belajar bertemu mua kena 8 Mac 2021. Bertemu baru. Semua pekerja perintah diperangsang nyadi ke tahun 2021 tu nyadi tahun negak ke sektor perintah. Perkaranya dipadah ke Ketua Sekretari Menua Tan Sri Muhammad Zuki Ali dengan sitik penerang di Facebook ya Maya Ari 5. Koya madah pemansang sektornya mesti dipejalai ke dengan pengawak negap ke modal manusia ke lebih kompetensi dudiari, negap ke organisasi lebih fleksibel, pengatur ngau pemansang projek ke lebih jampat serta merik bekau ke tinggi. Madah ke pengawak servis megak mesti mekuh buat perengka teknologi digital. enggau Revolusyen Industri 4.0 sereta seririh enggau juluk ti dipadahka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Mohamad Zuki madah agi taun 2020 meri bekau enggau pemar ke balat tang mesti ditempuh begulai sama. Tu bepun enggau chara nagang pengelekai Covid-19 ke ngemataka perintah neritka atur nagang pemindah. Pia mega nentuka genap iku rayat Malaysia terus beridup nengah strategi ekonomi enggau rama ke efisyen sereta lengkas. Nangkan ke nya, iya meri pengaga ati ngagai semua pekereja perintah ke nyerangkung raban gawa di luan ba baris belakang baka ngatur logistik enggau pengereja pengawa laban bebendar napi pemar pandemik Covid-19. Japai bungkur internet ungkup kandang endur last mile tauka menua ulu ba Semenanjung, Sabah enggau Sarawak deka dilengkaska agi taun tu, ku Menteri Komunikasyen enggau Multimedia KKMM Datuk Saifuddin Abdullah madah. Taja pan mayuh macham inisiatif nengah Pelan Jalinan Digital Negara, Jendela, deka dipejalaika nitihka timpuh ke udah ditetapka, tang nyendiaka infrastruktur japai internet mesti diperumbanka. Ku iya madah, tagit KKMM iya nya deka nentuka kira-kira 4% ke nendur ke agi bedau bisi internet di Pantai Timur enggau sekeda lokasyen di Semenanjung sereta di menua ulu Sabah enggau Sarawak nerima perengkaguna komunikasyen nya. Ba pengerembai bukai, Saifuddin madahka KKMM nengah Gerempung Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, mega nagit pengawa ngemesaika penyampau pengawa nilai tinggi dalam sektor ekonomi gig. Terang iya agi diatu pengerembai pengawa nilai tinggi dalam sektor nya semina ba tikas 20% aja. Kelimpah ari nya, opis menteri nya mega nagit penambah lebih kurang 40% ba taun tu. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau ba dalam program TV maya Hari Enam. Pengerami nyambut Taun Baru 2021 Sarawak kemari richah taja pan diatur nitihka chara tauka norma baru. Program diatur belalauka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka Kaunsil Pengelikun Menua MKN enggau Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS. Kami orang memang ikut SOP, kami orang diberi first chair untuk pesia memang pakai mask and kami orang pun perlu jarakkan diri dekat atas stage and perlu selalu ialah cuci tangan, pakai sanitizer semua. So far malam tu semuanya berjalan dengan lancar. Kami orang as performer pun kami orang have fun. We follow the SOP very strictly. During our rehearsals, everybody sits a meter apart. We do not have any contact with the person next to us, and every time we have rehearsal, it is always being apart. The members are always apart, so there is no near contact. Taja pan kapasiti Stadium Perpaduan nya ulih endur 5,000 iku, tang penyampau orang ke datai nitihka penyampau ti udah ditetapka. Program nyambut taun baru nya diatur berengkah ari pukul 8 malam kemari ngawa acara muzik orkestra, orang betanda, belagu sereta diperindang penyanyi tebilang menua Dayang Nufaizah, lampu laser sereta bungai api. Taun 2020 sigi taun ke chukup mayuh meri pemar ngagai tetiap iku rayat di menua tu. Tebal agi raban gawa di luan ke berambun nyawa ngelaban pandemik Covid-19 sepemanjai timpuh nya. Beduduk enggau nya, sekeda ari raban gawa di luan beterima kasih ngagai Perintah Sarawak ke ngatur program nyambut Taun Baru 2021 ke dituju khas ngenang pengibuh sida. Saya secara peribadi mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak dan juga semua yang menghargai penat lelah kami di Barisan Harapan dalam menangani segala macam situasi lah yang berlaku sepanjang tahun 2020. Kami orang wakil daripada pihak kesihatan ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas penghargaan yang diberikan oleh pihak Kerajaan Negeri Sarawak. Semoga kita terus bertabah dan terus berjuang, bersemangat untuk menentang COVID-19 itu dan hashtag kita jaga kita, sayang Negeri Sarawak. Kami anggota rela daripada Kuching Selatan ingin mengucapkan Selamat Tahun Baru 2021. Hai, kami Diana Faiza ingin mengucapkan selamat tahun baru kepada semua penonton TVS. Semoga tahun 2021 akan menjadi lebih bermakna. Selamat tahun baru. Kami daripada Ibu Pejabat Polis Daerah Kuching mengucapkan selamat tahun baru 2021. I wish everybody a very happy new year 2021. Hopefully all this COVID will go and we can get back to normal. Kami dari Klinik Kesihatan Petrajaya mengucapkan Selamat Tahun Baru 2021. Nak kata ajak dulu berita Iban jam 4 lemai. Terus bergulai kami bak TVS aku Jessica Chung madah ke diri. Mupuk dulu. Selamat tahun baru.